Bon, commencé atsika direct atsika fa nisy tireny bon azadingatsika e sasa tagna fa corona mbala tsy nikahitagna ody isaka mois d'avril mila manasa tagna nanao mitandregna direct nanao magnano en direct zay mila manasa tagna fa corona ty dangereux. Bon voilà jijitsika ty niany ty zegny mikasiky jombilo kasky jombilo sti misy zegny jombilo karazany aroe jombilo alevanareo ny raha volaniko zegny jombilo karazana araiky zegny misy moins cher araiky zegny très cher inviteko zegny anareo tsy mahazo le très cher volaniko aminareo araiky très cher io karakory très cher io zegny izy ko fanagnano ravaka fa nandeha 25 kilo ravaka nany milifasa baka anao masheria anao ko matify poso posinao ko fa natify malaiky milomahiza milefa fa igny tegnany jombilo misy baka donc jombilo tsisy baka tsisy ravaka tsisy bracelet tsisy peltra jombilo tsisy baka bala badobado bala tsy mahay vola fi karakory tsara beky fa izy mila revonany mantreky fon tous les semaines zay tous les week-end la semaine anao mba pause tsisy addition zegny jombilo araiky tsy très cher edy fa anao koa miditsika amin'ny araiky très cher ozy aminao zegny miditsika amin'ny jombilo très cher remarquenareo raha volaniko zegny kivry vola fotsy mandeha inity 25 kilo 15 kilo peltra 12 kilo aby io ro io boka tsy mipetaka amin'ny kakazo tsisy dity avô amizegny mampandry olo mampandry ro mivolagna karaha io anao tafandry anao lovy anao tsisy raha mety ilagna aminao baka azonao mahelela matsy koa baka poème d'amour masaky mihadifahignana poème d'amour alatsika anao baka koa mijorajora mbako anao zay anao dako mivolagna za zegny amin'ny jacuzzi poème d'amour torka blanc fo anao higna amizay baka mashery mivolagna lehilahy ty mataminaka heo anao mataminao tamikelera mataminaka tamikelera zay masery poème d'amour tseniko baka io baka lalagna mbala mibiagna fermetirany portefeuille anao ma chérie poème d'amour tseniko agnanovany tu es la femme de ma vie je peux pas vivre sans toi portefeuille fa mibiagna tseniko vola miboaka portefeuille fa mbala manao karaha igny izy somaregny hangitrinany agny fa heny baka izy mitsotsoko hangitry ny portefeuille anao igny fa heny firy million agnaty portefeuille anao ha dangereux ko oui maty za zegny anzay sasa tseniko tagna saya sasa tseniko tagna sasa malaky tagna masery fa coronati dangereux ty tsisy arrangement reky azonao izy mbala mivolagna poème fo ro pisilisily zay atsika mbala idzika amindreo raiky silisily atsika mbo volagna ro silisily koa fa hitanao lehilahy nidziky silisily 25 kilo masery eto ny raha anao ndray koa bebe money tsisy dikana aminao mitsakatsaka anao avy amin'ny arrivé fa tsao posinao mbala matify baka eo ny problème eo ny volagna lehilahy jombilo raha fa miboaka be mitendananao 25 kilo 15 kilo aty hoe 10 kilo peltra anao mbo volagna lehilahy jombilo anao volagna nity silisily baron'olo jiaby io zegny gratuit masery faut réveiller koa fa nagnano silisily ozy aminao zay nandeha 25 kilo fa milifasa baka anao poème d'amour faut anao la femme de ma vie je peux pas vivre sans toi koa fa niboaka fermeture fa commencé mibiagna fermeture ni l'argent mbala tsenjiky songo mbala tsenjiky misy l'amour entre anareo mbala je peux pas vivre sans toi tu es la femme de ma vie tu es unique dans ma vie azonao fermeture fa manotry
mbala bangabanga io midagnaka amy tany regny la femme de ma vie. Avy amizay commence agnatonanao izy. Kofa ni oroko sonagna picheky fa mivognosa baka anao fa 6 millions mzi. Ilany anzigny ambaranao azonao no. Ha bébé ha camarade ko zay baka zay tsara tsy mamorery za camarade. Izy ra magnambany tegna nany ma série. Camarade ko zay ngao ha zay baka tsara zegny te magnambanimbany za bébé mbese izy kaiko saraiky bébé. Kaiko izy anao mila boka anao tsara vadiko fa anao misy raha. Halako loatra manafy zay mamorery. Nefa izy rose kofa fanodinojo magnagy GG vient magnagy misy vola. Ro magnambany tegnandro ro fa magnano rabe fa poème d'amour ndro zegny magnano ha camarade ko zay mamorery za mari. Allô bébé tsika igny avy camarade. Commence haviozo ma série. Ah vanga Jack Daniel kun. Ha vadiko tiny anao baka izy ka anao magnano Jack Daniel oroko tsy mela mivavanao. Hay commence fa dignadignagnao Jack Daniel lany. Anao fa ko somara ataony karagny edy bébé ka koa matsika titreny kody anao fa commence tao minody edy anao ma série. Da taominy mody anareo za mavozo fa histoire ty vrai. Anao koa fa ni commande Jack Daniel tava amy la table camarade nanjy aby fa yo ha anao mi ha tiny vadiko hasa ndany. Kara Rosalindany ety vady. Anao igny volagna love lehilahy ty Jack Daniel fa navy lova ie koa. Aravoagna zay zigny itsy vidy posinany tsy niboaka vola fa anao nivaga Jack Daniel igny foagny love taia la femme de sa vie taia manao. Taia manao nity la femme de sa vie. Id be Jack Daniel fa ngabla table io no amizay vadiko. Anao tsy jery be. Senda que vadiko. Afiri volagna fa nareo vadiko tsalako. Andeha histoire ty fa anao za mavozo fa eky ndraiky bébé lany zay fa betsaka nasatagna. Ambesatsika nasatagna fa dangereux raha ty. Azonao anao igny fa voilà femme de ma vie. Anao igny fa tsisy raha mitovy aminao amy donia ty. Jack Daniel fa navy io. Amindreo misy ravaka zegny. Mare ha bébé anao ty ody karakory matsagnonao ty. La famille io dangereux io ro tsy mety atao tsara bébé. Izy fa andeha installation nany fa andeha installation nany izy antragnonao. Ha bébé tsy mety raha ataonareo la famille. Mbilaza karakara zo vadiko anao hagny izy aminao. Anao igny amizay baka voa la femme de ma vie very jery. Mbaranao la femme de ma vie regny izy rago mbaranregny izy ka tsofotsanja. Ambaranao azonao soratiko za ilanao divaniay ambaranao fa azonao ambaranao anao igny fa lehilahy ty maty aminakana barandray izy karaky akandra ambaranao izy tsy hainao ndraiky izy maty aminao rango volanao milliard jusqu'à volanao 0 milliard. Trompenao femme de ma vie ty ma série. Satsika hely tagna satsika hely ndraiky lame satsika hely tianareo atao la femme de ma vie ty tianareo ndraiky la femme de ma vie io vahaindreo lehilahy io zo tiatsika la femme de ma vie. Bon atsika jo amizay idiky amindreo araiky jombilo araiky pas trop cher ro très cher fa nivolaniko to igny tragnovatonao katikatinao miliaranao jiaby io baka fa nindreo ro le katikatsily ro le ravaka silisily mandeha tsy haiko 25 kilo igny ça dépend gramme ravaka anany igny valeur bokanao ma série. Tsika amizay idiky amindreo araiky moins cher araiky ma moins cher araiky moins cher zay matsara jombilo moins cher. Izy koa fa nivanganao lamba ambany ndraiky agnabo fa nivanganao asa anao jouty exemple petaka je viens no fa nivanganao lamba baka je viens zegny izy fa tsy mikotrognanao fa tsy mikotrognanao ma chérie azonao tsy mikotrognanao plein any mila ataonao plein any tsara lafo tsy lafo
Anao vanga-pilenana ambony ambany, tranquille. Weekendinany atekitrekinao mare, mila mantreky tsara weekendinany. Azinao, weekendinany mantreky mare, la semaine anao mba repos. Anao tsisy addition miboaka. Tsisy, zero addition anao. Anao tranquille, anao mihina fitiavagna mahampy, ino mahampy, tsisy raha ndeha tataonanao, anao tranquille, asinao. La semaine uza zero euro, tsisy miboaka. Fa mindrô ty hoe 25 kilos de ravaka ty. La semaine zegny tsisy, weekend zegny haram, tsisy raha mety. Iska vavanany miboaka tsy hoe la femme de ma vie, addition anao mandefa. I publie sarinao izy am Facebook, addition anao fa mandefa. Zay raha anao miaraka mibozy, fa addition. Anao maharaka regny fa addition. Zay raha ataonao baka anao fa addition. Addition. Azinao? Zegny edy maharatsy anao bisilisily be, silisily mibaron'olo jiaby ileo so mitendandreo igny edy. Igny ro dangereux ro igny. Igny ça s'appelle jombily misy baka. Maty za zegny any. Igny jombily hoe atao fa misy baka. Ro araiky silisily mibaro eto igny. Igny jombily misy baka igny. Zay raha ataonao, anao addition. Azinao? Avoa je t'aime mon amour anao fa addition. Addition fou maro karazany. Soit addition crédit, soit addition bazary, soit addition revonany, fa anao tsisy repos la semaine. Zegny maha dangereux ro ravaka silisily. Le silisily mandeha 25 kilos igny. Igny dangereux fady aramo igny. Fa anao ndraiky koa matevy igny posinao, mety mitsakatsaka anao maseri. Fa raha jiaby volagnina aminao io tsisy fitiavagna. Sono na voake tu es la femme de ma vie, anao fa nanano wera agnaty Facebook ato. Ah, je suis sa femme de ma vandy baka anao. La femme de ma vie baka ianao. Anao tamy kelera ma femme de sa vie. Tamy kelera zegny. Femme de ma vie. Tamy kelera nazoanao femme de ma vie. Oui, maty zagny. Ah, tsy zay baka volako aminao. Ry silisily, ry nity ravaka baron'olo. Silisily baron'olo. Ah, mama. Bebe ty hoe anao mety miaraka amindreo agny. Fa anao tsy andeha andraky izay iaraka amindreo agny. Tsy isan'andro anao tsy olo misy entreprise ma série, anao tsy olo be vola, anao tsy olo azonao zay zanaka ny président na ministre na tsy ako nino, anao tsy zegny. Fa anao koa ke hitako amin'olo igny fo io parce que hitan'olo zegny anao nahazo izy ke koa ialanao zay zegny olo andehan'olo placenao aza miasaloha am'zegny ma série. Anao koa fa nahazo tatiavinao izy fa somanao doa nino. Ataova tsisy pasy histoire igny amare. Azonao, anao mbala magnitry igny, magnitry hero na magnitry vola ariary. Igny andran'izy fo. Raha ilainao igny fa ataova pitraka io. Réserver chambre ataova nino, doe mare, vita. Fa miala aza misy contact eky amin'ny amare ma série. Aza mitady décoration, fa décoration igny. Regninao tsara décoration zegny. Maro perla andrapetapetaka, maro raha andeha hifefahinao aminazy. Raha tatiavinao koa vita mibogno safata agny ma série. Ah! Sasana hely tagna. Iaraka tianao tiako lelarie, iara, tsisy problème ma série. Iara izy amzy ma série. Iara, abeza izy doeky na réserver chambre, ataova raha jiaby, ataova ah mare ataova tsy hely lelahy. Fa lelahy jo, fa tsisy trop fitiavagna ma série. Fitiavagna jiaby faroboka ny l'argent. Fitiavagna andreo fa loso amin'ny positsika hagny, tsy loso agnatiny fô, tsy loso amitsika, nandeha agny amin'ny poso agny. Agny fitiavagna lelahy io ma série. Quel homme de ma vie, ma femme de ma vie, iala baka zegny. Ataova sasahely tagna, sasahely. Iala fitiavagna raiky propre zay ambila hagny.
Wana manafuraka wana. Falosa sa tanga masiri. Sala fara tok tubala. Sala. Kora tia no. No tsara bek fa no sa femme de sa vie. Avoita no tsara edition tota. Fa yala ma chérie, izy tsy mila ialagna ke mare tsisy contact tsy karaha zegny ma chérie. Anao ngambarako karakory miala lila. Anao miala lila ma chérie. Tsara anao miala définitif ma chérie. Tsy karaha zegny miala lila. Anao trompé. Sasagna tagna. Tsy karaha igny miala lila ma chérie. Miala lila zegny ma chérie. Kosinao koa fahitanao naheny décharge zegny, naheny décharge. Positsika io karaha batterie ny telefôny. Izy io misy plein. Avô izy décharge jusqu'à izy 0% moro. Karaha zay positsika io. Ke koa fahitanao additionnao fahitanao fa trop. Anao miala tsara miala ke fais ta vie, laisse-moi tranquille, ne me texte plus. Tsy karaha igny miala ma chérie. Fiaignanao ataonao ataonao koa parary. Fa izy tsy alanao. Fa question bébé, j'ai envie de te voir. Vandy, j'ai envie de te voir azy fa izy mila volanao. J'ai envie de te voir ma chérie. Bébé, j'ai envie de toi, azy j'ai envie de toi. Fa envie ty gekatoaka. Envie ty rêve. Azonao si tsaponao no mandeha na izy fa misy olo iarana egny aza diasagna loha. Aza iasagna loha. Azonao sendanao tiagnano lehilahy atao karaha ty fogna raha io tsy danitry. Azonao anao mikeka kore ela tsy hita za ty mafadigna nefa anao nagnadigna fa jerinao rianao tsy alohaloha ma chérie. Sala jerinao rianao tsy alohaloha fa sokra masiro anao igny mety niteteta anao tagny tsy nahita karaha igny jerinao fa rianao anao mikeky. Oui chérie, ela tsy hita fa nazolo hafa donc ho anao boka ma chérie. Azonao aia koa io raha tanao tsy maintsy robatiny fo araiky igny. Anao tsy miala définitif. Tsy maintsy robatiny fo araiky. Azonao parce que anao fa tsy ndefa lamoni. Azonao tsy maintsy robatiny fo ambadika. Io izy karaha io fo bébé. Parce que izy mbola mahatsiaro mononao nandifindifiky boka ma chérie. Asala. Tsy maintsy bébé. Kako makembe matsika fanoja. Arriva ty manao possible. Ok za vadika na tratray. Arriva nareo fanôdy ma chérie. Ataonao somanareo masiro nene. Fa mahita esquize koa anao za misy raha diako malaky tanzegny hoe ataova. Anao mandeha. Tsy kahinao izy haligny, tsy kahinao izy amare, tsy kahinao izy afaka mare, tsy kahinao izy mikeka anao magnano occuper lalandava po tsy elany occupation anao. Azonao agny anao sokosoko agny koa. Hala mifanagnadigna zanao bébé ary anao tsy alohaloha jerinao. Karaha zegny atao misomarô io fa anao koa hidoko définitif agnano nity construction nity agnano fondation. Anao io boka ma chérie. Azonao vôlatsika io mahay décharge. Izy io mahay plein. Izy io mahay 50%. Izy io mahay 14%. Izy io mahay 2% jusqu'à 0%. Karaha zay tsy soma jerin'olo mabele. Ary anao jerinao ataonao tsisy fekarao boka l'hôpital moaly anao. Araiky baka natao traitement araiky adala igny. Ary anao jerinao anao koa fa mila izy ma chérie. Kaya za ty mafadigna mon amour. Sa majiaby nataotsika igny. Fa mitady raha masiro anao mi ma chérie. Ary anao hely baka poème koa le fa apodinao koa le retour poème aminazy. Bébé sa manataoko anao be. Izy maregny izy ma chérie. Ifa vola non bébé io olo passage. Io olo passage bébé. Aia manao ma anao koa anao tegna niala tsy hitany anao. Anao tsara beky fa anao niala tsy hita igny. Jerinao ry anao complètement ma chérie karaha olo voboaka natao pikira nandehan'ny médicament ho adala. Azonao fa rô io tsy mety pitagna araiky karaha ty ma chérie. Azonao tsy mety atao karaha ty rô io. Fa diandreo aminao iny tsisy la femme de ma vie tu es ma femme de ma vie, l'homme de ma vie tsisy zegny zo. Fa femme de ma vie sarotro amindreo ivolagna je suis amoureuse de l'argent de toi.
Sarotro mivolagna zegny. Azonao, tsara anao fa mide mavigny. Tsara izy amoureuse aminao, amoureuse l'argent de toi. Ke raha io amizay hainao igny. Anao miteste baka au début ma chérie. Anao midoko io anao mansara igny. Bébé atsika doko falany raha idiatsika ty bébé ai. Vangenao. Vangenao ma chérie fa ataonao araiky nareo roe fo. Vangenao araiky io. Ataonao sary tsy hita edy ai. Anao mansara farany eko tseky igny. Baka zay izy ty maraiky ko namako ty makarakoro. Baka zay tsy toy namany apote igny mila hafa koa. Anao hoe magary jery rano amin'ny telefony. Tiako nefa anao mitseniky nahazo raha tatiavinao boka masiry jerinao ry anao fiagna. Eko zala misy amaroy. Why? Eko mariny. Volagna baka olo volagna fa sy zany lany volany sora ihany mandeha 20 millions, 15 millions, 10 millions, 5 millions. Si possible. Jerinao jabato. Zay raha lany koa laninao. Anao koa fa nandeha mivolagna bébé. Atsika fa zabaka magnano farany toragna be io. Azonao. Mbala ivolagna vo bébé lany allo nagnano akory ampiasaraiky bébé iboka telefone naka tsy mety mahay vita jusqu'à izy tao mikomody. Enay andesa ambana izy. Azonao sa magnary jery complètement hay kelera koa dendany vola tam kelera zy za fa somenao gratuit fa anao tiako fogno za zay dépense za ndraiky dépense fa tsy andeha dépense très cher. Commande pizza tava raiky eo za hay za mbola mololo izy baka ataony za misy raha pizza ndraiky avy raha tsaratsara voalohany au départ fa io tsy mandeha faroe anao fandesiko amin'ny nity tany mandafo hany mavopekary edy amin'ny brochette juste amin'ny sisiny anao fary au début anao tandesiko amin'ny tany luxe baka zegny anao rekty raha baka za voasoma masiro fa deuxième tour anao fary atsika fa midiaka ia bara mavopeky za fa mitady poème wafy koa io koa edy poème wafy andesiko aminao bara mavopekary ma chérie tsy adala za magnano zay fa sasanareo tagna. Bon terminé ko direct naka nareo torona meza conseil loatra sintsany c'est bon terminé ko amizay raha ty fa vita torte. Oui maty za zegny magnary jery zegny raha manjary magnaria jery baka ma chérie fa izy ambarako anareo zegny mila magnary jerinao mila azadikegna diaviny azonao io fombandreo mikarakara rô andafisaorandreo agnino fombandreo zegny fa ninao aria bebenindreo igny 4 fois jerindreo igny baka azonao voanalohany nao ndesinao manipulation azonao manipulenao tsendriky i jerinany manipulenao au début de relation ma chérie il faut manipuler azonao manipulenao fangenao pizza vadiko ty itsara fa ilagna tsy nanano pizza zegny fangenao raha raiky fa hela tsy nihoaniny azonao fangenao pizza no tranquille anao miza azonao ataonao consommation ni Belaise na Jack Daniel consommation ataonao raiky nana raiky ninao ataonao sary tsy hita izy ma chérie anao masara fara no équipé miza olo mitsinjaka amin'ny boîte ary vadiko za karaha tsy tontolognao anao iny tsara tsy titolony fa tsao anogno raha hafa koa tsao hafa koa avy bébé tsy zay boka fambarako tsy tianao boka za anao tologniny za mavozo ary anao boka jerinao ma chérie sinao tologninao izy hitanao commence fa nandehandeha mare izy nanao topotopo izy amin'ny raty way anao fa commence mangala telefone bébé ampiasaraka misy saladin ko an-tragno avadiko aloha tsika fa tsika vao mipody ho anao
Anao fa misoma baka hagny masiri. Manipilegna fo baka azy no. Anao fa misoratoa. Vita somadao magnano mararikibo anao. Mararikibo ko zegny. Pijandreo olo aby izy ala tsy nanjary. Tsara pijandreo tsy nanjary masiri. Fa vola magonao zegny andeha koa elaela sori. Pijandreo nanjary tsara biky. Anao fa magnano mararikibo. Wai. Anao fa mandray amare koa. No, mare. Bebe anao sandea aminareo antseny ke fa za misy raha ataoko. Za tsy telanao eo izy. Aleo fo bebe fa za misy raha ataoko. Anao eny raha to za. Karaha zegny edy ataonao manipulenao eny. Anao eny raha to za izy. Bon. Andesinao amin'ny la famille agny izy la famille-nao. Amin'ny la famille-nao raiky farany marohanaka. Farany marohanaka igny. Anao ngaraka za anao vadiko. Ok, ndesinao izy. Ngala taxi anareo masiri. Ndesinao izy amin'ny la famille-nao raiky marohanaka igny. Izy avy agny. Ko avy amin'ny la famille koa bebe mila magnano raha ho anao. Avy ao boka izy. Tsara misy raha tany komandeny. Izy manas kapila. Misomasoma rô tsaiky aby. Lalinao soregny e. Fa lalinao soregny e. Izy misomasoma tsaiky. Takukuta. Fa tsisy tany komandena. Magnangy koa karaha jerinaka ty donc maromaro voa zany eka voa parce que eko fa za voa raha masiro baka za voa une seule fois deuxième fois za fa ça va mare fa tsy direko tia za izy koa hitako mbola demande l'argent ino efa bye avako. Zala fa izy boka zy masiri jerinao ataonao bebe jerinany tsy mila tantiany ke anao mila ok atsika andeha zegny hoe ok izy antendritranao fa izy ndraiky tompony invitation fa anao zay tompony addition zegny problème reo amde mavia ndraiky femme de mavia ty attention vita koragnatsika riavako anjaratsika jiaby mandiniky raha volaniko zay koa marigny raha volaniko zay koa vandy fa lay nagnaraka conseil naka conseil igny mbaha uposinao mbo tsy ho lanilany vola jery fitiavagnanao aminazy igny tsy mitovy ny nazy agny tsy mitovy tsy hono mitovy feky anao hagny izy ambadiky agny fa jery misy aminany anao very jery anao hoaniny karaha zegny fa jerinao koa ampiasainao aloaloha anareo tsy mipetaka hitanao fo fa itsy tianao arenao conseil naka zegny hitanao eo fa lelagny tsy tianao niany fonao mahita zegny niany aujourd'hui tsy mila kenao mamegny une semaine raha volako zay fo ataovanareo baka hitanao fa lehilahy ty manjary aminaka marigny tia za marigny fa karakory marigny hitanao raha volako zegny zay veloma jiaby bisou grand andesinareo miréfléchir vidéo naka voilà izy ty ndraiky ambelako 2 jours fo après sy ty fafafako za amizay ndeha namboatra fagnevanaka ty fa fetitsika ty fa maray zegny edy zay seretinareo boka gravy marigny ajako tsenjika ndraiky za mbo ty firolo lehilahy eo milalagna magnamenareo jery raha tsy loatra bon nareo mbelako amizegny riavagna bisou jiaby mare koa za ndeha namboatra fagnevako ty toritenitsika fa vita j'espère nareo mangala conseil naka zegny jery za automatif olo tiantena ndraiky tsy tiantena marikitra antena fo raha karaha zegny tsy zo tsy lehilahy tsy viavy lehilahy viavy mila melimely fo c'est tout. Dioko ma chérie, merci ma chérie. Sasanga hely tagny alohan'ny elaela. Ok ma chérie, merci. Bon veloma jiaby, bisous, grand bisous jiaby. Ciao.